bangis sa suli. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na pagkahapon po, mainit na pagkahapon. Sa Tuya Agabos, grabe ang init na namamatian po digdi sa sentro kan Legazpi. Nagalaw po kami na kamuna sa maray na kamugtakan, haray po sa anuman na kahilangan, ngunyan na, anong petso na? Petso 4 po kan Marso 2026. Dakol-dakol Kuya Naldo, halos kadaklan kan mga nagkahiriling kong mga post sa social media. Kasubanggi manungod po duman sa pigaapod na nagkaperang mga perang taon bago itong mangyari Kuya Naldo. And kasabi nga ni Ibaga Kasubukan Pag-asa, taon 2028 naman itong mga experience mahihiling digdi po sa tuyang palibot. Itong pagkakaiga po ni Bloody Moon. Sabi ko yan midbid ko. Ano ngaya, sabi naman sa Facebook, so mga bados ngaya dyan, nakapangararigos na ngaya kamo. Ito ba kaan ko yan itong sa mga myth, itong sa mga superstitious belief na sabi nga ni kan mga amigo kong nasa medical field, na dai man ngaya kunin connection. Pero sabi man ko in contrary duman, dai man ngaya kimaraot sa pagtubod. Maray na pagkauto po sa Gabos na nakaantabay sa indang mga residensya. Ano lamang tabian sa indong pangudtuhan dyan. As in, ano man po tabi lamang an sa indong pinagkakabisihan dyan. Digdi sa sentro kan Legazpi, grabe po ang kabisihan na nagkaka-experiensyahan dahilan po nagpapadagos man giraray itong Palarong Bicol 2026. And may mga may mga resulta na para duman sa mga group events. Sudan Sport kasuhapon tapos na dyan ginibo ini sa St. Agnes Academy. And later afternoon, may resulta naman po itong nagkakarawat para sa Wushu competition. Nagiling ka lamang duman Kuya Nald sa covered court nila. Di ka pa nakaduman? Ay, maluya Kuya Nald. Dapat nagduman ka kasuhapon. Kasuhapon kaya ito po mismong event proper. Pero syempre before pa man ka ito, sabi ni na tournament manager, weigh in man sa mga atletas na mga participant. Tanganing mahiling man kung si po sa indang magiging kalaban. And kasubago sabi kang mga intern, may Ate Angel, may mga nagka-knockout. Itong knockout na take down ninda dahilan po answering ka ina kompetisyon, kombinasyon ngayon kan boxing, taekwondo as in wrestling. So pwede ngayon ang suntok, sipa as in takedown. And sabi duman ka nakahuron kan mga OJT mga atsa na hapon ngayon, igwa na po ngayon yung resulta. And later, alauna man in pagkahapon, iyo po tabian na boxing, dyan po tabi iyan sa Ibalong Park sa Barangay Puro, Legazpi City. And pwede ka mong maghiling dyan. Magdara lang po ka mo nin Pamandong. Medyo medyo madistansya para po duman sa bako siya along highway. Pero pwede man siyang lakawon. Palalaog na po duman. Tanganing suportaran taman po itong sa mga atletas na babali po dyan hali po sa Tracing Division. And di ka mo mag-adit dahil iyan na mga atletas na iyan, igabaga kaan ko yan nagnintiga apod na clearances hali sa, syempre ma-undergo po sa check-up, hihilingon kondisyon kan salud, kaya ito pong mga estudyanteng ito, and at the same time, kaipuhan na masiguro po na nasa marhay na kondisyon, ansa inda po tabi na mga lawas, dahilan po tabi
kaipuhan naman siguro man na daiki mga darakulang mga injuries na magka-rehistro kalagi and mauli sinda duman na salbado man po tabi sa indang mga respektibong mga LGUs at the same time salbado po silang mauli sa indang mga pamilya. And 11:30 ni na pagkaaga ngunya na aldaw igwa na po nin ipigpaluwas na bagong tali kan medal tali para po duman sa nagpapadagos na kompetisyon. Nangingenot man giraray as of 11:30 ininin pagkahapon nagpapadagos man giraray an kompetisyon and nagwawagay-way man giraray dyan ang Legazpi City na may 26 na gold medal. Sinundan na po yan kan Tay, ang probinsya kan Albay, as in Camarines Sur, when it comes to, sinundan, after kan Legazpi na may 26, ang sunod po tabi na may pinakadakol na gold medal, iyo po tabi ang Naga City na may 16. And then itong Albay, as in Camarines Sur, igwa po ni na Tay na 13 gold medal. Ano pa ba ini? 13, 7, may 11, Sorsogon Province, iga po nin 11 gold medal. 7 gold medal ang Camarines Norte, as in Masbate Province. Ang Ligao City, igwa naman po nin 12 gold, 8 ang Tabaco, as in 4 ang Sorsogon City. Digdi kaya sa kompetisyon na ini, kung si Isay po tabi ang may pinakadakol na gold medal, iyo po tabi ang hihirangon bilang kampiyon sa nagpapadagos po tabi na kompetisyon. So, atag pa nin marhay para masabi ta kung sisian magiging champion dyan. And kung sisiman kung halimbawa ini medyo huruhababa pa ang number of medals na natitipon ninda, dakula pa ang chance sa kaiyan. Kasi sagod pa po tabi sa March 7, nasabi po tabi na kompetisyon. Kaya posible pang magbago iyan. And laban lang. And makasabay ka nga nilang dyan sa Palarong Bicol, dakulang honor na po iyan. Kan mga atleta, kan sa inang mga parents, coaches, pati na po an sa inang mga eskwelahan. Tadi pisal baga imagine, nag-agi kang, syempre sa eskwelahan kayan, may selection, may district meet. Dati kaya ako yun, digo kami kandiga po na zonal meet, may dakol na proseso ay napigaagihan. Dewan pwedeng gusto mo sana ngayon magbale, basta-basta ka nilang dyan na margin. Day po tabi. Series of trainings po kayan dyan sa imong babalehan. Tangani po tabi na makasabay ka sa Palarong Bicol. And kung suswertehon man, makakaibahan ka duman sa Palarong Pambansa. Sabi ka na lang ano naman ngayon ipapauso ngayang kanta sa Palarong Pambansa. So, baga sa Palarong Bicol, ang mismong nag-compose ka ito po, tabi na kantang ito. So, kan Sunday na dangog nindo, na iyo po tabi ang pigagamit duman sa pag-entrance kay itong sa mga delegado. Halos pa oro-otro po baga ito, 13 contingents. So, all throughout, maabot sa tulong oras ito sa papatugtog. Iyo po tabi ang original na komposisyon kan Schools Division Office kan Legazpi, partikular na kan Schools Division Superintendent na si Sir Danilo Despi. Pag-abot naman nga duman nga Ate Angel sa Paragate. Sisay naman nga itong sumay dakol na mga medalya, partikular na nga itong suna sa nakakuwaanin gold. Sabi digdi, ang nangingenot po tabi iyo an probinsya kan Camarines Sur na may anom, an Iriga City may 5, asin 2 sa Sorsogon City, asin 0 po sa Naga City. Para po sa silver medal, nangingenot dyan Naga City, Legazpi City may 2, Camarines Sur may 2 po tabi, and tigsararo po ang Camarines Norte, Iriga City, asin Sorsogon City.
Pag-abot naman sa bronze medal para duman sa Para Games, tig-tulo po tabi ang delegado hali sa Iriga City, asin sa Naga City, and duwa sa Camarines Sur, asin saro po tabi sa probinsya kan Albay. Yan, natigdadang ko kasubago sa report ni Joshua James Bino na so mga atleta from Catanduanes, lalo duman, nahiling ko kaya ako yung kahapon sa weightlifting dyan sa Albay Central School Inipig, Gibo. Sumantang naghahalat-halat kami kan press conference duman. Hihiling ko so mga performance duman kan mga delegado. And imagine na ang mga pigigibong praktisan, itong supigagamit para sa pagpractice kan mga delegado from, nagkapirang delegado from Masbate. Iyo po tabian. So arag baga kuya, nagkantigigibo dyan ni Kuya Ramir sa baba, na so semento, imo-mold mo siya, tapos lalaganan ka itong sutig kakaputan. Tapos ito sugigibo niyang tigigibo niyang praktisan. Pero dakulan mga nagkakuroaman nindang mga medalya kasi rin po kaya na kompetisyon, and kasubago na nadangog ko, sabi ni Joshua. So maestro ko kaya si Sir Dexter Season, kan ako ang estudyante dyan sa Kagbako, maestro ko po iyan sa high school. And sabi ni Sir Season bilang siya man po ang Regional Sports Coordinator kan Department of Education Bicol. Diri sa part niya bilang saro sa mga enthusiast kan mga pakawat. Diri makulugon man talaga ko makamundo man ko na pag-isipon. And although sa other side kato magiging maugma ka. Dahil despite ka itong kadipisilan, aro ka itong sitwasyon kung saan bigagamitin ito na nga ni po na improvise lang. Iyon gararay itong nagiging marhay ito po tabi na performance. Kaya ito po tabi ng mga atleta tandigdi sa tuyang palibot. And sana pag-abot ka na palarong pambansa, di ko lang galing pa na sa search kung ito bagang palarong Bicol, palarong pambansa kung pampiraan na standing kan Bicol region. Sabi ni Sir Alvin Oy, sa swimming tabi Ma'am Angel, ano ang schedule tabi sa BU Campus? Good day po. Ara mo po si swimming, halat daw. Swimming. Si swimming po tabi, dyan iyan sa Bicol University Swimming Pool. Sagod lang iyan Sir Alvin Oy sa aga, petsa 5 po tabi ni Marso 2026. Kaya for sure sa aga, medyo para na duman sa mga sa championship round na itong iba-iba pang mga delegasyon ang mapartisipar dyan. And schedule ka yan, dyan po tabi sa Bicol University swimming pool. Duman baga sa dating, sa may likod baga, sa may tiga-arapod na Sitio Ulag. Duman po ang schedule ka yan Sir Alvin Oy. And halos so may mga sporting events po tabi na halos patapos na, and pwede man gararay po kamo kaya na magpartisipar dyan. Maghiling, as in ipahiling po tabi ang sino mga suporta. Kasi ino po tabi ng mga respektibong mga delegasyon, as in mga atletas hali po sa indong mga lugar. Sabi ni Sir Hener Banyega Benavente, good PM po Ma'am Angel Mustaza, pa-shoutout po sa Common Detachment TY po. Anong detachment ini Sir Hener? Sin ba ang Common? Common kan Kamalig Kuya Nald o Daraga? Kamalig. Sabi na digdi Kuya Nald, pa-shoutout da sa Common Detachment. Anong detachment kaya ini Kuya Nald? Kay Ma'am Maria Cristina Pacheco, nakaantabay po ngunya na pagkahapon, sabi na, maray na udto tabi Ma'am Angel, happy lang tabi kang update regarding ngunya na mamati antang grabing init. Ayan po baga, di na kamukaan magnalas ta ngano baga ta sa panahon na may climate change na. So dati ko yan na medyo malipot-lipot paan sa tuyang panahon. Pag-araw kayo ng mga petsyang iningunyan po baga, ang namamatian ta na sa panahon na dating mauran, yun na po ngun ang mainit. Sa dating mainit, sige-sige man po ang oran.
Pero ang importante po baga dyan, itong maski da ipaki mga anunsyo na ipigpapaluwas ang mga nasa lado kan Department of Health, na may mga dati po baga, may mga certain areas na halimbawa alas 10, sagod alas 3 din pagkahapon, medyo di-discourage ang mga tao na magkaigwan in direct contact. Itong direkta kang tatamaan ni na saldang kan aldaw. Dahilan po tabi na may mga, syempre may mga health risk iyan. Kita bilang mga individual, magkigo na lang kata ng inisyatibo tanganing maprotektaran taman ang satuyang si diri. Just in case di talaga mapupugulan na magluwas po sa indong mga residensya, syempre magdara po ni na payong, magkalo, itong long sleeves. Tanganing bako direktang mamamatian ta sa tuyang kulit ito pong init kan panahon. And mas tiga encourage po baga naramdaman ko si mga paulit-ulit na mga anunsyo pangapulan kan Department of Health na instead ka itong sa mga colored drinks, ito bagang sumanibang kulay, may kulay medyo nag-iito, may kulay orange, may mga energy drink baga, mas dapat na inumon kan tao. Ito po tabi na mga labsay sa ng tubig. Pag sinabing labsay, itong tubig lang, natural lang po na tubig. Tanganing, sabi kay ako yung nagkanakahuron ko dating doktor, pag, halimbawa ngayon, ang tendency baga kaya, pag pipaha ka, ang iba, nag-inom ki soft drinks, pero late mo ngayon ma-realize ngayon na, panag-inom ka ngayon ka itong soft drinks, sa man ngayon mafe-feel na ikangayaan, so nawara sa imong paha, ang tendency ngayon kaiyan, mas lalo ka nga lagod ngayon papahaon. Kumbaga, instead na soft drinks ang inumunta, dapat duman kita sa tubig. Tangani ngayang at least, mabawasan tanga itong mga epekto. Tamaraot po bagaan na epekto kan kakainom ni na tubig, soft drinks, kaya dapat po na maging alerto man kita kaya. And as much as possible, kung pwedeng sobra 8 baso nin tubig ang tindong konsumuhon. Depende po yan sa pang-ipuman kan sa inong lawas, lalo na po ngunyan na grabe po ang init kan panahon. Sabi ni Sir Greg Bermas Almeida, pabati man po sa mga players ng softball at baseball digdi sa Lidong kan Santo Domingo Albay. Dawa maiton, grabe ang sa inang mga kaugmahan, nakaantabay kami digdilan. Ay, good luck po. Sir Greg, ano po, sabi ni Digdi, laban kang Katanduanes at Sorsogon City kan baseball digdingon niya. Good luck and congratulations po. Sir Greg, anong team po sa imong pig sa supportaran dyan? And wala pa man Sir Greg na no, sana wala man po ki mga untoward incidents, itong sudara kulang mga injuries na makakahampang, kaya ito po tabi na sa tuyang mga atleta. Grabe, tama ka dyan sa Greg, nag-arik-arik ang init po ngunyan. Ako nga nadigdi sa Laugan booth, na mamatian ko pa na medyo maragangdang ang sa tuyang palibot. Kumpara na sa itong nasa field dyan na maluyo na kaya sa Greg, pag grabe na po kaya ang exposure ko sa maliwanag, asin sa init, iba na ang epekto kan sa kuya. Kaya, mahiling mo ako dyan, pag siringkito na ako, di ko na kamukha nagkakahiriling. Pag nasa sobrang talaga ko sa itong sa mga gadgets, sa mga arog kaiyan, pag naghiling ka sa luwas, medyo apektado na po nin mahal. Kaya sana duman sa mga atletas na po na sana wala man although may mga nakaantabay man dyan, of course, itong medical team po baga, kan man iba-ibang mga grupo, syempre aside duman sa ipigtaltag kan host city, katuwang po tabi igo dyan ki mga personnel from BFP, from itong sa medical team kan man iba-ibang mga teams, man iba-ibang mga delegasyon, syempre igasin na dyan ki mga nakapreparar na tubig, tangani po tabi na masiguro man na hydrated ang sa ina pong mga atletas, lalo na po ngunya na nasa kasagsagan kan Pero na Sir Greg an score kan sa tuyang team po dyan, softball and baseball dyan sa Santo Domingo Albay. Harayon kaya Sir Greg, an sa imong lokasyon. Harayoonin marahay, pero kadaklan man dyan, tigtuturuyo talaga. Gusto pong mahiling.
gustong makahiling po ka na sabing kompetisyon. Sabi ni Sir Greg, tagadigdi lang ako sa Lidong, pero support ako sa Catanduanes baseball team. Ayan iyan thank you so much Sir Greg sa pagsuporta kan mga atleta tapo digi sa Bicol Region. Kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay po muna ng pagkahapon. Sabi na Blessed Wednesday Angel. Kay Ma'am Tet Aldana Hakub, kan Rabvox Animal Bite Center. Ma'am Tet, thank you so much po sa perming pag-antabay and get well soon sa imo. Tinamaan ka kan iyon na yan Sir Ma'am Tet, so po digdi, so epekto kan sarong aldaw sa Ma'am Tet, arag man kan sa namamatian ko, pero tig linakaw-lakawan ko pag hinigda ko kaya siya Ma'am Tet, although nagduduwa-duwa na sa pangiling ko, baka lalo lugod na mamuya, so arag kayan may sipon, may abo. Nadaraman Ma'am Tet po kang lakaw-lakaw. Di kun ipinahingalo ko to kanal, baka lalo na lugod na namuya. Ma'am Tet, maray na pagkauto po dyan sa Rabvox Animal Bite Center. Maray na pagkauto po dyan and sa Mabel's Fashion kay sa kuyang dating principal kay Ma'am Mabel Anyas. Di silon ko pag nagduduman ka baga ko sa mga billeting school. Di basta-basta ako nakakahali pag naglunusgado kung baka umaistra ko natutuparan, principal, hindi ka man ko na pag tigo kumusta ka, pag tiga kahuron ka kung kumusta na sa mga pag-iriba mo ngayon mga dati mong kaklase. Dipisilin ko dipisil mag-exit pag mga saring kayan. Pero makaugma ko na sagod sa ngunyan, nagkakararumduman and day ka nalilingawan kan sa imo mga dating maestra. Kaya, maski may mga pagkakataon, dakulang bagay ba kaya bilang sarong estudyante ko na dakulang bagay na nare-recognize ka o nararumduman ka itong sa imong mga dating mga maestra. Duwang points lang yan Kuenald. It's either narumduman ka Kuenald dahil sa pasaway ka or narumduman ka ninda bilang medyo marhay man na estudyante. Sabi kang comment di. Sain ka ngaya duman ngaya ma'am. Bala na po ka mo mag-isip kung duman sa pasaway o sa bako. Maray na pagkauto po dyan sa Rabvox Animal Bite Center and then kay Ma'am Mabel Anyasco and then syempre sa paborito kong sarupang principal Ma'am Maria Evelyn, Ma'am Maria Grolio lang pala ngayon kanagluwas nga Angel sa kuyang birth certificate nahiling ko lumunan nga nawara po pala nga ako ki Evelyn na pangaran ito nakasanayan na apod siya Ma'am Eve Grolio and yaon na siya ngunyan sa yaon na po siya ngunyan sa Daraga Community College. Duman po siya tabi nagtuturo. And siyempre sa iba pa man po nakaantabay ngunyan na pagkahapon kay halata din na baga nag-andar na sa kuya na PC po digdi sa kuyang right side and nahiling ko lang digdi si Sir Daume Zuliona dyan sa may parte kan Pilar Sorsogon maray na pagkahapon dyan sa Indo and sabi ni Sir Greg, pa-shoutout ako kay Marisol Almeida, Josefa Almeida, mula sa padabaon niya daapong agom na si Mabel Almeida na yaon digdi sa Lidong. Sir Greg, igo kami dyan kay amigo, Almeida man sa iyang apelyido. Alat, so nakamotor na RS125, FI na color green, yellow-green ata ito. Lingaw ko so pangaran niya. Amigo mi ito. Maray na pagkaudo po sa inyo dyan. And syempre, sa iba man pong nag-aantabay ngunit na pagkahapon, pwede na ako Kuenald na maglakaw-lakaw sa may garimay na hiling akong mga bisita. Digdi po sa tuyang luwas. Sabi ni Sir Joseph Tivar, pa-shoutout da po sa mga taga-governor's office. Sa pong probinsya ini? Digdi po ba ini sir sa provincial government of Albay? Nakaantabay na po ngunyan, sabi ni Sir Joseph Tivar, sabi ni Sir Anthony Padua, wala kami tubig dito sa Kagsawa, sa BC, sa Daraga Alba, sa Busay, Daraga Alba. Sir Anthony, mangalas ka po dyan, kung may marhay na po na bulos ki tubig, dyan po tabi sa indong lokasyon. Halos urual daw, iyo po tabi ang concern, asin reklamo na ipigpapaabot po iyan digdi sa muya.
Although an LGU dyan sa Daraga, nasusundan taman, na may mga efforts man, na pigigibo, pero day kaya pa nakukuha itong supat tama man, kung sisay talagang an makakapagtao po nin marahay na serbisyo, marahay na performance man, pag-abot po tabi sa pagtaonin, supply nin na tubig na saruian sa mga pangurual daw na pangangailangan. Ay sa kuyang kapartner po sa The Technical, si Kuya Ronald Baldo, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Piuduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang tinapa